kha an si cu kan lan ṭhan ko lai i dal ruknak cang hnihnak si tu cang ruknak vun ṭum si law Pathian nih minung a sermi hna kha ai ngaichih tiah a ti i vawlei i minung a sermi hna kha ai ngaichih tiah a ti. Pathian nih cun a ser hna hlan piin Jesuh hmanh kha thi dingin a rak khaukhih ciami rak si. Minung ka ser hna lai i an tlu lai, an sual lai i cuticun khamh an si ṭhan lai ti vialte a thei dih ko natein ziah ngaihchih cu hauh hnga? Awthawng zong chim van duh lai nain nikan Bible ca ka hmai ka ummi ah hin Genesis paruknak cang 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 ruknak kha cang ruknak paruk cang ruknak na zoh siah cun Pathian kha kei ka caah hi kan hmanmi ahcun ai ngaichih ti si lo a ngaih a chia ti. I a ngeih makha a ngeih a chia timi kha ai ngaichih ti kan va leh zongah khan ai tong dengmi khi a lo ko nain khanak nakin a bik deuh hi cu Pathian hi a ngeih a chia, a thinlung a kuai, a kek a kuai ti khi si dawh deuh a si ti kha van chim ka duhmi si. Pathian ca cun ngaihchih ti hi a um kho lo. Zeicahtiah cun hmailei thil vialte a hmu chung dih cangmi Pathian ca hin i ngaichih a um kho lo ti kha vun chim ka duhmi si. Kei zong mah hika Bible caang hi voi tampi Kawl holh zong ka zoh, keimah ka hngalh tuk Mirang holh zong ka va zoh i ngaihchih tiah an hman dih. Kawl holh zong ngaihchih tiah hman. Lai holh zong hmun hnih hmun thum kan Lai Bible ka zoh i saruah luk zong hin ngaihchih hman ve. I ka ruahnak ah Pathian a lungkuainak le a ngaihchiatnak le misual a hmuh tik i a lung a rawh tuknak biafang hi vei ah leh awk biafang a um lo caah hin ngaihchih hi kan hman a si lai tiah ka ruah. Cucaah cun atu na von chimmi Pathian a ngaih a chia tuk, a lung a kuai tuk, a kekkuai tuk timi hi zumh awk a tlakmi a si tiah ka ruah. Cucaah cun Pathian cu aa ngaichih kho lai lo. Zeicah a hngalh cia dihmi si ko i aa ngaichih kho lai lo. Sihmanhsehlaw a ngaihchiat tuknak le minung a zoh tik i a lungkuai tuknak hi chimnak biafang nih a zat lo ca le a lehnak nih a tlinh lo caah a rami si lai tiah kei zong ka hmuhmi ka ruahmi si.